Kender du det, når du er på de sociale medier, og alle andre mennesker har et meget federe liv end dig? Men er det nu også sådan i virkeligheden? Og hvad gør de sociale medier ved os? Det finder vi ud af nu. Taanna social media soorlu imminut isiginnittariaatsitsinnut qanormita sunniuteqartarpa? Ulluinnatsinni annertoorujussuarmik sunniuteqartarpoq, ingammik. Social media ulluinnarsiutigigaanni. Taavalu social media aamma ila, ataasiinnaanngillat soorlu Facebookeqarpoq, Instagrameqarpoq, TikToki og allaqarsimassaaq aamma immaqa uanga. Nelisarput. Ja, uanga atunngisakka. Kisianni taakku ulluinnarsiutigaanni soorunalimi imminut isiginnittariaatsimut aamma sunniuteqartarpoq. Soorlu qanoq? Apeqqutaavoq inuttut nammineq qanoq atornerlugu. Taavalu suna siunertaralugu social media atornerlugu. Taava tassami. Ilaasa immaqa social media atortarpaat malitaqarniarlutik ulluinnarminnut immersueqataasussatut immaqaluunniit soorlu inspirationit atorlugu. Allat imaassinnaavoq nammineq atoraat inunnik allanik, qanoruna, inspireerusullutik, allallu immaqa ulluinnartik ilaquttaminnut, kammalaatiminnut soorlu takutikkusullugu ulluinnara imaappoq. Kisianni aamma nalunngilarput social mediani takusartakkagut ilaat tassami piviusorsiorpalaartuunngillat. Assinik ikkussuinialeraangatta qanoq kusassaasarnersoq. Ja. Kusassaqqaarlugu ilaa soorlu. Immaqa imatut inissisimaguma immaqa uanngaanneeruni torrannerussaaq taava soorlu sunaana siunertaralugu assi ikkutileriga taanna immaqa eqqarsaat tammareertassooq, perfektinngornissaa eqqumaffigingaaratsigu imaluunniit angorusungaaratsigu taava soorlu soorunami taanna ikkunniariga. Inuit allaninngaanniit naleqassusera naqissuserusullugu. Ila imminut isiginnittariaasiga taamatut sunnertinneqarsinnaavoq ila social mediani. Soorlu inuttut naleqassuserput immersorniarsaralugu immaqaluunniit soorlu allaniit piniarsaralugu. Taamatut aperisinnaavugut aamma. Assut tusarsaasaqattaartarami soorlu psykiskimi qanoq sunniuteqarsinnaaneri uku idealit. Ja. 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 Ilumoorpoq inuusuttut inersimasut aamma meeqqallu. Social mediani negativimik sunniuteqartartut imatut soorlu tarnikkut anersaakkut immaqa imminut isiginnittariaatsit eqqarsartariaatsikkut piviusorsiorpalaanngingaarmata takusat taava nammineq inuunertik sanilliuttaqattaalerlugu ilaa piviusorsiorpalaanngitsunik taava apeqqusilersoorsinnaasaramikku sooruna uku inuunerat taama kusanartigisoq uanga taamaassinnaanngitsunga soorlu. Inornarsilluni. Taava psykiskimik aamma nukkiornalersinnaagami takusat piviusorsiorpalaanngitsut nammineq piviusutsinnut soorlu inissinniarsaralugu. Taava ilaa qanoq piviusoq piviusuunngitsorlu naapitsinniarsaralugit uffa taamaassinnaanngitsoq. Taava inunnut ilaanni soorunalimi negativimik taamatut sunniuteqarsinnaavoq. Nammineq inuttut naleqassusertik apeqqusertalerlugu taava soorlu social mediani takusat isigisat malitsigalugit taava imatut eqqarsalersoorsinnaasarluta soorlu takuulli uanga inuunera naammanngilaq, takuulli uanga imatut kusanartiginngilanga, takuulli ilumut uanga perfektiunngilanga. Taava ilaa social media negativimik taamatut, qanoruna ulluinnarmut sunniuteqartoorsinnaasarpoq.